Soe nyang pasang lampu lam masjid, uroe kiamat akan geupasang lampu peulita dalam kuburan tanyoe lom. Makajih nyang na-na péng droe lam, seulama lampu nyang mantong hu lam masjid, sabe tanyoe akan mendapat keampunan dan rahmat daripada malaikat, geudoakan lé malaikat bak Allah kepada tanyoe. Soe nyang tem pasang lampu lam masjid, malaikat di langét mandum geulakée amphon keu ureuëng nyang pasang lampu. Makajih neupasang lampu nyang bék bagaih putôh. Bagaih putôh lampu, bagaih putôh doa. Neuseutôt lampu nyang trép putôh. Makajih nyang pasang-pasang lampu, beuseuring cungok lampu, mantong lampu rau. Makajih dan jok tuléh nan. Padahai cungok. Nyoe Iwan tuléh rot Ismail. Oh, ka putôh dah rot, ka tinggai tuka. Ka putôh, ka putôh. Makanya soe nyang pasang bola lampu, nyan geulakée amphon lé malaikat ureuëng nyang pasang lampu masjid. Makanya lôn ulang keu masjid meunoe, salat berjamaah. Padum kana malam Asyura padum boh? Pertama, salat jamaah. Kedua, niat puasa. Yang ketiga, berzikir malam Asyura, perbanyak zikir. Peue zikir Teungku Guyue? Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nyan baca. Teungku, hasbunallah jeuet, jeuet. Hasbunallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya lagak lom nyoe. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lôn peumat tanyong, subhanallah soe po zikir? Walhamdulillah soe po zikir? La ilaha illallah soe po zikir? Allahu akbar soe po zikir? La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim soe po zikir? Pasti jaweueb, mandum dari Allah. Hai hana dawa. Buet. Memang calon teungku. Nyan peue, cewek? Oh, bukan. Adik. Amin. Beujeuet keu teungku. Bukan. Nyoe zikir subhanallah. Nyang kayée nyang tuha-tuha, bah nyang muda, neuamalkan zikir subhanallah, ho lam neujak, bah pun tuha teutap langkah ék neubuet. Ho lam jak, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sina amal subhanallah, ho lam neujak, bah pun tuha sehat badan. Insya Allah. Yakin. Allah neupeujeuet aras. Raya aras. Peuneujeuet Allah nyang paleng raya nyan keuh aras. Paleng raya. Aras. Lheueh neupeujeuet aras, neuhôi malaikat, "Ya malaikat lôn, na lôn ya Allah. Ci tulông beuet aras nyan." Geubeudôh malaikat meugeubeuet. Ha ék geuhon. "Ya Allah, teurasa brat kamoe beuet aras nyoe." Kheun Allah, "Ya malaikat, baca lé gata subhanallah." Geubaca lé malaikat hana piôh-piôh, "Subhanallah, subhanallah, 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 subhanallah." Geubeuet di aras, meurasa ringan, meurasa phui aras watée geubaca subhanallah. Berarti zikir subhanallah, zikir para malaikat. Maka soe nyang baca subhanallah mendapat pahala lagée geubi keu malaikat. Lagak. Geukheun lé malaikat, "Nyoe lagak that zikir subhanallah." Meunyoe meunan taulang sabe-sabe. Nyang keudua, Allah neupeujeuet Nabiullah Adam alaihissalam. Neupeuéh lam syeuruga. Neutiupkan roh dalam jasad Nabi Adam. Watée tamong roh lam jasad Nabi Adam, beureusen. Puang beureusen. Geuyue lé Allah, "Adam, baca lé gata, 'Alhamdulillah.'" Geubaca Nabi Adam, "Alhamdulillah." Dudoe geuseuôt lé Allah, "Yarhakumullah." Nyang keujeuet watée beureusen gob, seuôt. Pam. Alhamdulillah. Ladôm watée beureusen le that. Hash. Alhamdulillah. Hash. Alhamdulillah. Hash. Hu, leku. Leku ya Allah. Iji makin le beureusen makin lagak. Yang pertama mengeluarkan sesuatu penyakit dalam tubuh. Hash, alhamdulillah. Hash, alhamdulillah. Hash, alhamdulillah. Dawa tu, yarhakumullah. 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 Ikheun bak ujong, kaboh balsem. Hak mukmin, datu mukmin, meunyoe beureusen seuôt yarhakumullah. Tapi nyang bèk neuseuôt lam seumayang. Allahumma shalli. Hash. Alhamdulillah. Droeneuh sampéng, yarhakumullah. Geudeungoe droeneuh seuôt geusambong keudroe, yahdikumullah. Mandua ka meuramah hana mampu. Meunyoe beureusen lam seumayang hana peue-peue, tapi bèk neuseuôt ata gob. Maksudnya, bismillahirrahmanirrahim. Hash. Alhamdulillah. Refleks meuka alhamdulillah. Hana bateue. Hana bateue. Tapi bèk neuseuôt ata gob. Hash. Alhamdulillah. Yarhakumullah. Meuceuah malem, malem nampak berdua. Mokai lé. Watée beureusen Nabi Adam, geuyue lé Allah, "Adam, baca alhamdulillah." Geubaca Nabi Adam, "Alhamdulillah." Dudoe geuseuôt lé Allah, "Yarhakumullah." Geuyue lé Allah. Maka geukheun lé malaikat, "Oh, lagak that-that zikir nyoe." Maka tagabong di antara zikir yang pertama dengan zikir yang kedua. Subhanallah geugabong jeuet subhanallah walhamdulillah. Dudoe Allah geuutuskan Nabiullah Nuh. Umat Nabi Nuh jipeugét beurhala. Watée peugét beurhala geukheun lé Allah, ucapkan kalimah la ilaha illallah. Geubaca bak Nabiullah Nuh. Geubaca teuk, la ilaha illallah. Geubaca. Geukheun lé malaikat, "Peuma gét that-that kalimat nyoe? Nyoe kalimat nyang hana patut ditinggalkan." Meunyoe meunan tagabong di antara lhée boh, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Kana lé. Nyang keupeuet, Allah geuutuskan Nabiullah Ibrahim. "Ya Ibrahim, tulông tunaikan nazar gata, seumbelih Ismail." Geuyue tunai nazar, geuyue sie Nabi Ismail. Geucok Nabi Ismail, geumeunan keudroe mina, geupeureubah lam uruek, geucok sikin, geukoh takue Ismail. "Hai pajoh." Nyang keu nyan peugah haba sikin. "Ya Ibrahim, lôn han geubi pajoh takue Ismail bak lôn. Meunyoe lôn pajoh, lôn taát keu droeneuh. Meunyoe hana lôn pajoh, lôn taát keu Allah. Han lôn tem taát keu droeneuh, sabab droeneuh makhluk, lôn pun makhluk. Hanjeuet taát makhluk keu makhluk. Maka beurangkaban neukoh-koh teutab han lôn pajoh, sabab han geubi pajoh lé Allah. Aci meunyoe neuyue tak, meunyoe neutak batée nyang geubi pajoh, ci neutak nyang lôn pajoh, pang geutak beukah." Makanya barang mungkin hana bi bekas dengan kuat dan tabiat. Irong bék meunoe, bék teuh nak cok sikin nak tiap ada kuala ko meunyoe pajoh. Emang lah korom soe. Bék. Gata geupeuduek sikin na ipajoh di musoh sikin, tapi nyoe sampai peugah haba sikin uroe nyoe kok le uroe hana kami. Teungoh geucang bawang kalo hai cupo. Geucok sikin-sikin geupeuduek gadoh bak peunyak leuho gob. Meunan cit tajak u blang, tajak u glé, ipeugah haba, tapi hana ipeugah haba. Geusie, hai pajoh. Dudoe kana hana pajoh, Allah neukheun bak Jibril, "Ya Jibril, peutreun domba tuka dengan Ismail, peutreun domba tuka." Geupeutrön teuk domba lé malaikat Jibril. Nabi Ibrahim geukalon. Domba nyang geupeutrön, rasa seunang Nabi Ibrahim. Peue geuucab? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geukalon teuk, uma gét that-that kalimat nyoe. Meunyoe meunan tagabong ka jikeupeuet. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Bèk ilèe, malam uroe raya na neuteukeubri? Na? Na, meuseujid. Meunyoe ureueng inong, ka nongkrong lam raya, gorden. Boh kueh lam plôk. Na model bot mari, ka poh peuet macam bot mari. Lakoe lam teungeut geupeugah. Beudôh, peugah mari siat, singoh jak jameun takot, oh, dah rumoh. Beudôh lakoe lam teungeut meubot mari. Peue-peue lé kah gaya éh, keudeh jeuet ka poh peuet. Takot, oh, dah lakoe, gok hék sidroe bak dapu. Bot siat, bot mari. Bot lakoe, peuduek mari. Man geupeuduek mari lam teungeut, pintoe teubincéh. Ikei peurumoh nyan buka keudroe, singoh pintoe na teuho tan. Wéh, lam peuet gabot ka tinggai papeuen. Rupanya mari hana gét ipeugöt. Nyang keu nyambot malam raya, beumusok. Nyang sampoe jilabah. Tapi jilabah sampoe. Rumoh nyang hana meurumpok keubeurkahan, na padum boh rumoh. Nyang peurtama rumoh meujilabah, laba-laba. Jadi nyang muda-muda meunyoe peureulèe kalon dara barô gleh, meunyoe kalon rumoh ci jingok culoteng na laba-laba. Nyang meunyoe culoteng na laba-laba, lam kama jih na payah tanyong. Tateumé éh ngon laba-laba tu tengok. Rumoh na laba-laba, nyan rumoh nyan hana geubeurkat. Insya Allah, laba-laba sithon sigoe gleh paih malam raya. Ikeu laba-laba bèk teukeubri, sapoh-sapoh lôn ka malam nyoe droeneuh. Nyang keudua, rumoh nyang hana beureukat, ureueng nyang hana beureukat lom, ureueng sugôt ôk ngon sugôt patah aneuk nyang hana beureukat. Gaya sugôt-sugôt sisir nyang ka patah-patah aneuk, singoh kubloe kubrok-brok. Hek, brok-brok dong ilèe, nampak sugôt. Bèk lé sugôt ngon sugôt patah aneuk hana beureukat. Meunyoe kheun tanyoe ureueng Aceh, kuroh pusaka papa kheun, nah. Kon pusaka mama, pusaka papa. Padum hana? Dua, tiga. Ureueng teut ôk nyan pun hana beureukat. Ureueng teut ôk. Biasa teut-teut ôk kan? Hanjeuet teut ôk. Tapi meunyoe ôk neujak u haji, ôk neujak u Meukah, ôk neujak keudéh u Tanoh Suci, jak haji, jak umrah, nyan bèk neupuwoe u gampông. Neukeubah idéh ôk lôn. Maka jih ureueng jak u haji geutahallul, geukrot abéh. Teungku teuka hana krot jeuet, jeuet cit, koh meulhèe neuk, maladum, ha, geubée geukrot mandum, sabab ôk nyang takeubah idéh geuh that. Nah, man teungku lôn hana ôk, peulalu gunting mantong. Memang geutanyoe hol tajak kadang memeh helom kan. Ha. Peulalu gunting mantong tahallul kheun, ha? Banyak rukon umrah ka limong kan? Limong, niet, tawaf, sa'i, tahallul, tartib. Ya kan? Mana tahallul koh ôk bacut mantong. Jadi ôk-ôk bèk neuteut nyoe, abang-abang nyang koh-koh ôk bèk neuteut ôk gob, hana beureukat péng. Neucok ôk neupasoe lam pang, neutanom, neukuhuroe. Droeneuh ureueng inong nyang ôk-ôk nyang keumat-keumat bak sugôt watèe halangan neukumpol. Neukumpol, neubuliet-buliet, neukeubah daripada pintoe. Watèe uroe ka abéh ka putôh halangan, nak manoe neucok ôk nyan neumé umon. Tapi nyang neumanoe niet bak badan, bak ôk hana payah niet lé. Neurah mantong neupeulai ie ateueh ôk, ka lheueh neurah, neucok ôk, neucungké tanoh-tanoh, neutanom laju ka seuleusai. Hana payah cok ôk jak rah, sahaja lôn rah ôk dua rakaat ka lheueh peurunoe keu Allah Taala. Hana payah lé. Neurah mantong. Hai Teungku, ka lheueh kukeubah tujoh neuk, meusineuk hana lé. Ka keuh hana teuseutôt lé bah binan, ban teupeugah ka gadôh. Tapi nyang namun ôk bèk teut-teut, bèk boh-boh. Biasa ôk nyan na tabak peucicak aneuk miet. Ha, dan cicak aneuk miet kadang peuduek u lé ureueng po rumoh kan, peuduek u, peuduek geunteng. Geuyue koh ôk, geuyue lam u, ka lheueh geujok u, jok keu teungku. Geujép teungku 14 uroe buet teungku ngon ôk. Ada soe yue bagai nyang boh-boh ôk lam u. Minyak leupie ulèe, minyak ureueng seuuem lam kulkas, teuculok seuuem di nyan. Maka, lhèe, peuet, nyang hana beureukat péng, ureueng kueh méuh, hana beureukat péng. Karena watèe geukueh, longsor mengakibat banjir musibah gob. Maka jih hana beureukat péng, ada butuh miliaran tapi hana trép. Nyang keulimong, ureueng jak u laôt hana beureukat péng, karena watèe geutarek eungkôt lam bot, eungkôt raya-raya geupuwoe, nyang ubit-ubit maté lam bot. Meunyoe peureulèe beubeureukat péng, nyang ubit-ubit neutiek lam ié lom. Bèk neubiarkan maté lam bot, hana beureukat péng. Alèh nyan teuh lom nyang hana beureukat, ureueng koh kayèe lam glé, takoh kayèe rayeuk reubah teuh kayèe ubit. Pakriban takoh tamong kahom. Kira jalan koh nyoe. Karena musibah kayèe ubit, makanya hana beureukat péng. Teuh lom nyang hana beureukat, ureueng duek bak pintoe, phang-phang gaki, hana beureukat. Le hana beureukat. Nyang terakhir nyang hana beureukat, lhôh droe bak ceureumen beukah. Peue kheun kaca. Sering droeneuh inong tajak khauri, duek lam tah. Ladôm hana roh mè kaca bak moto gob. Hana kalon-kalon ureueng di dalam. Ilôn na padum goe meurumpok, dah aku peutrön malèe goe nyan. Lôn duek mubuet. Tapi nyoe kupeutrön biet-biet malèe. Meuseulom peutrön, solek ju. Oh. Sering lôn dapat, maka hana lôn peutrön bah binéh. Memang buet droe nyang jeuet tapeubuet. Hah? Ureueng inong cit buet solek-solek nyang adat-adat tham nyang buet droe. Tapi neuingat ureueng inong beuh, hubbut tazayyun, cinta solek pintoe Iblih. Adak neusolek bèk berlebihan, jeuet. Solek keu lakoe droe, nyoe watèe woe nyoe beuhabéh tari. Sidroe watèe ka iwoe u rumoh, keumacam buet nyoe. Watèe ka iwoe lakoe, ibuka pintoe, ateueh boh tomat, boh timon, boh mangkuang. Geujak lakoe watèe iwoe, tamong kicap, lheueh lincah ureueng lam kama. Soe yue ureueng boh-boh tanyan. Boh budak, budak siang, budak malam. Watèe tamong lakoe lam kama, muka lagèe badut. Takon kan buet geupeubuet. Itu tamè 20 manyam, 15 manyam. Watèe tamong, ya subhanallah. Pakon meunan lé hana piôh-piôh jak u blang uroe malam lé hana blang. Bèk meunan ngon lakoe. Solek keu lakoe bèk keu gob. Lôn yakin ureueng cit keu gob nyan. Tajak khauri beutôh-beutôh tadi. Sot tatah cèt lom. Silop cingklet, bajèe brokat. Di rumoh ngon daster beukah geutiek. Allahu Akbar. Rumoh tapeugöt, AC tapasang, spring bed, tabloe rak, tabloe yongma, tabloe dispenser, tabloe blender, tabloe mangat seunang. Oh, tawoe tanyoe kon tanyoe peuseunang, awak laén peuseunang. Hai, tangguh. Na sayang bacut keu kamoe. Ci beugöt keu kamoe, neukiban rumoh kamoe peugöt. Pasang keramik, pasang plafon. Nyang bak pike keu plafon, nunggu muka kamoe kiban. Nagok lom muka iték lé uroe. Oh, taboh budak, budak keudroe, muka keudroe dilée. Rinang seunang-seunang keudroe rumoh keuh. Silop kamoe agam, ngon taloe iboh sambung. Tolok rinang, neunam krek, taloe meusak meunoe, mucung meunoe. Saat online shopping. Kita nyoe hai teumé thoi lu dalam laôt. Nyang ka nyang buet. Nyang ka jeuet nyoe ka jeuet ubah nyoe. Nyoe ka thon barô nyoe. Bèk lé ka akai meunan. Donya ka rab kiamat mantong peuturot data-data nanggroe. Neujak khauri bak pesta biasa mantong pakon lé. Keupeue nyang urut-urut meunoe pakon lé. Linta dara barô, linta linto di ureueng agam jak likot. Peue na seungab ureueng agam likot na seungab. Na saja peue ipeugah. Icukeh lé ngon bareh. Geuh na ya, geuh that badan na. Jamu geuh that yem. Glak. Kan di ureueng inong pih peujeuet nyaman geujak likot ureueng agam. Nyang maken na soe kalon cit peuet macam dara jak. Kleng, kleng. Padahai kan, padahai. Watèe masa Nabi Syu'aib dengan Nabi Musa, aneuk Nabi Syu'aib. Geujak cok ié bak mon, tutôp mon geuhon, han ék geusalop, geujak Nabi Musa geusalop. Karena Nabi Musa gagah ureueng kuat. Aneuk Nabi Syu'aib mantong ubit jadi. Gua geupeugah, "Ayah, bunoe na ureueng buet tiga, Ayah." Nyang na turi Nabi Musa. Geubuet bunoe limpéng mon, Ayah, buet tiga ureueng, Ayah. So, turi lôn. Tak tiga ureueng. Kheun Nabi Syu'aib, "Aci jak tueng jak rumoh." Dudoe geuta mantong. Amanah ayah jak rumoh, jak cit. Karena gobnyan sidroe ureueng inong, ka geumé rumoh ngon ka geumé dakwah. Barô geujak siat kheun Nabi Musa, "Tak tadong ilée. Pakon kureueng nyaman lôn. Kureueng nyaman lôn. Karena gata ikôt, buet gata jak ilikot, lôn ikôt tatunyok-tunyok mantong ho wét." Nyan Nabi Musa geutuka jak, han geutem jak ilikot ureueng inong, karena rusak pandangan. Ini kon, asyik jak ukeue. Ya, inong-inong ukeue ju, inong-inong ukeue ju. Lheueh droe ureueng inong ukeue meujak dilikot, bèe-bèe. Nyang meunyoe na intat dara barô, intat linto sigoe teuk, meunyoe na ureueng agam bak punyueng neumat, asai. Aduh, kumiet-kumiet peungonggok nyan itu. Man teungku watèe jak tuka batèe ranub ka ureueng inong, yue jak nèk sidroe. Aci yue jak nèk sidroe, ureueng agam mandum manoe. Ya, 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 ya. Nyan aju bèk that lingak-lingak nyoe jak aju nyoe. Nyoe kon nyang jak pi, oh ya salah. Bèk lé droen mak na galak tamong syeuruga deungon Fatimah Zahra. Galak Fatimah Zahra cukup peumalèe ureueng. Malèe that-that. Angka jak adék nyang gadih-gadih adoe meutuwah, pingat barangkasoe jeuet pingat, leubeh ingat teuingat keudroe. Neupinah keudéh luweue keutan nyan hana manfaat. Allah marah, malaikat marah, bumoe marah, ureueng syik neuraka, ayah lam neuraka. Ayah geumeuratéb meukeubah-keubah babah, bom sabah putôh-putôh sambông. Aneuk soe lé beutat. Oh ya salah. Sayang adoe keu ma, sayang adoe keu ayah. Hah? Meunan sayang keu ma keu ayah. Boh ka lé mak. Nyan nyang hana beureukat. Malam Asyura perbanyak zikir. Dudoe lé geubaca kalimah takbir lé Nabiullah Ibrahim, geugabong malaikat tiep peuet, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar." Dudoe geubeudôh malaikat geujak bak Nabi Muhammad, "Ya Nabi Muhammad, ya Rasulullah, Allah geuajarkan zikir-zikir kepada malaikat dan kepada nabi-nabi lagèe nyoe, lagèe nyoe." Geujaweueb Nabi Muhammad, "La haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Rupanya zikir nyan geusambong lom lé malaikat, geugabong jeuet keu limong. Na limong. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Baik lé, na sering meuzikir meuseujid? Oh, na, alhamdulillah. Abi lagak su pimpin zikir. Nyang beuleu tabaca zikir nyang melebihi doa. Zikir melebihi doa, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Yang kedua, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan zikir melebihi doa. Hasbiyallah zikir Nabi Ibrahim watèe itiek lé Namrud lam apui. Icok Nabi Ibrahim itiek lam apui, watèe keuneuk rhot, malaikat geutawar, "Ya Ibrahim, nyan ikeue apui, peue na peureulèe bantuan kamoe malaikat?" Peue jaweueb Nabi Ibrahim, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah bagiku, cukup Allah bagiku. Lôn rhot lam apui. Rupanya teuh rhot lam apui hana tutong, Allah awai geupeuingat apui, "Ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Maka hana tutong. Nyan ayat seuuem gak that-that. Kadang seuuem asoe sinyak i rumoh neumat ju neuboh minyeuk telon bak badan. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Eh, teungku, lôn lakoe peusaai cah. Neudong di sampéng, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Bukan aku dulong kah? Ureueng seuuem, yue baca ayat seuuem. Ayat seuuem. Tapi na ureueng ladôm teuh meuhôi kreueh-kreueh. Sama ka, kacau lok masa kawét keunoe, kawét keudeh. Ka mugét meunan, mantong ka duduek nyan. Takeukreueh su. Nyang bèk neubantah-bantah mubacut nyan. Neucok ié saboh aqua. Neuduek lheueh neuseumayang Maghrib, neupeuduek aqua ikeue, neubuka, neumat teununjuk, neubaca Ya Latif. 129 goe. Hai Teungku, sinoe teuk ju keudeh nyang plah 130. Meunyoe neutamah sinoe teuk, hai tem lop lé, ka leubeh. Bèk lé, lagèe mor 17, bawot 17. Meunyoe mor 17, bawot 16, hai tem lop. Meunyoe neupeuleubeh 30, hai tem lop lé. An ujeuen peumaté udép. Ka poh 12, neuduek mantong. Wah, manduek, gok dong. Talaron han duek nunggu. Kursi miyueb that dalam sadeuem nyungka tu langèt tu. Piah na buku. Terima kasih banyak panitia. Enggak ada kursi. Kursi ni gula geubungon. Hana keujih mantong bèk teungeut. Tagak, terima kasih banyak. Alhamdulillah. Uweh mantong geuboh keureutah bajèe tapajoh. Memang bereh na buda malam ni. Ke depan nyoe mantong pih ka walai that, ha? Bunga-bunga di tepi jalan sekarang di tepi tungku. Nyan keuh nyoe peureulèe aneuk muda lam gampông nyoe nyoe. Ya keuh aneuk jaroe limong nyoe kan? Ha, nyoe. Nyan peumimpin, Pak Geuchik. Ikheun lé Abi, Pak Abi Yusuf, Pak Geuchik. Kiban Pak Geuchik, tapeugah dakwah malam malam. Peugah. Péng, oh kah. Pokok jih saka geujempol masalah péng urusan bak peue-peue na. Nyoe peumimpin, na saka geujempol lé peumimpin, aman. Jak Pak Jemat, Pak Jemat, nyoe ceuramah malam Muharram, kiban? Teken. Pak Polsek keamanan, teken. Danramil keamanan, teken. Asai ka jempol lé peumimpin, selesai. Nyang penting nyoe. Nyoe ureueng kaya. Meunyoe ureueng kaya tunyok siat ka lheueh. Bapak DPRK singoh geutunyok. Nyan singoh cèt jak cok ju bak toko bangunan jih. Dua nyan tunyok. Geutunyok nyan keramik 100 sak. Nyoe gobnyan tunyok keu blah ju. Tatunyok itanyoe cikok ya jroh ka lheueh. Bapak DPRK, bapak-bapak camat nyang kaya-kaya lah. Kai kamoe gasien ka hana tunyok, roh meutunyok, meunyoe bak lôn hana cocok inan kulah. Nyang cocok bak lôn kulah mantong nyoe. Seumén mata bosak hang yôh. Aduh, tunyok-tunyok hana cocok, oke. Makanya nyang kaya-kaya neutunyok dua-dua bosak sapo. Nyoe keuh nyoe tinggai pak meutuah. Lôn akui, lôn insya Allah, lôn yakin ureueng daerah tanyoe kaya-kaya. Hah? Eunteuk hana lé tinggai keunangan. Ngon geupeugah lé Nabi lhèe droe seulama udép. Dua droe nyang iwoe balek, sidroe nyang jak sajan. Nyang woe balek harta deungon keuluwarga, nyang jak sajan amal keubaikan. Jadi meunyoe na seudeukah-seudeukah ureueng kaya, insya Allah aman. Tamong syeuruga mantong singoh peuet goe golongan, peuet goe. Tapi han tem-tem tamong. Ka teudong bak pintoe syeuruga peuet droe golongan, han tem-tem tamong. Peue jeuet? Malèe-malèe. Sampai na tamong yue. Haji Mabrur lé tamong. Ayo yue. Ureueng maté syahid, syahid keu taat, maté syahid keu taat, tamong. Ayo yue. Peue? Malèe lôn. Masa malèe? Lôn kan maté syahid. Watèe nyan gampông lôn duek, geujak ulama geupeurunoe lôn, peugah meunyoe tamuprang syahid, prang kafé, kafé harbi, tanyoe bèk taplueng-plueng, watèe dong musoh bèk tabalek u likot, tatamong ju tamuprang. Maka jih sahabat pakon hana keubai-keubai. Han geupiléh keubai sahabat pakon, meunyoe tumbak aju meunyoe maté, maté syahid leubeh göt. Nyoe kon neutitong, ah, lôn kon tolong. Ka jih sahabat pajan hana keubai, karena hana geupiléh keubai ureueng nyan. Sahabat pakon, meunyoe muprang maté lam prang syahid. Maka jih sahabat-sahabat nyan ka hana nyang keubai-keubai. Saidina Ali cit teungoh seumayang. Ha, maka geupeurunoe lé ulama muprang syahid, soe nyang prang maté lam syahid nyang göt that-that. Meunyoe hana geupeurunoe lé ulama cit tan kujak. Gobnyan nyang peurimong droe kujak meuprang syahid. Ayah cit ka lheueh musoh, han kuplueng, saban geubeurah han kuplueng. Pahé maté, maté, teutap maté, muprang. Maka jih tamong syeuruga. Nyang dia tamong droe, malée awak peurunoe. Man soe cit tamong, nyang meunan tamong ureueng Haji Mabrur. Uma bèk ilôn. Ilôn pih kujak haji peurunoe lé ulama. Geupeugah jak haji bèk péng kubloe leumo lheueh, kubloe kaméng lheueh, saban ipajoh padé gob. Leumo ipajoh padé gob, ipajoh jagong gob, ipajoh reutiek gob. Meunyoe takubloe leumo tajak haji, teuka muwak-wak bak Ka'bah, keu leumo muwak-wak lam padé. Makanya meunyoe hana peurunoe, hana meurumpok Haji Mabrur ku. Aneuk watèe gohlom jak haji, geupeugah Ka'bah hai gampông, geuyue tawaf, geuyue com, bèk teuk dok keudeh hana po com roh ku. Aneuk geupeurunoe sa'i, geupeurunoe mandum, nyan hana peurunoe, hana peurunoe roh ku. Nyang keunan keulebihan that na teungku gampông. Awak kah na teungku kalét. Maka jih ka that na teungku gampông na soe peurunoe sa'i-sa'i. Maka jih nyoe harôh jitamong malée ngon teungku. Man soe cit tamong phon. Ureueng syahid pih han tem malée ngon teungku. Ureueng, peue kheun, Haji Mabrur pih malée ngon teungku. Nyang meunan ka geutamong teungku. Teungku, tamong droen. Bèk lôn. Hai peue lôn droen, droen peurunoe gob. Keu lôn pih hanjeuet keu teungku imeum. Meunyoe hana ureueng kaya lam gampông, nyan teupeue dayah sabe-sabe lheueh lôn teungku. Kan woe dayah ka pajan balek uroe Senin, lam ka rumoh gob, gèt, ka teutot maweng geujok jakrong, teuôn, geujok péng, geujok breueh. Keupeue mantu lé ureueng kaya, geupeugah gula, geupeugah nyoe, geupeugah jéh, geupeugah balèe, na pat duek, sehingga lôn peubuet malém. Yah hana geujok-jok nyan, rot peunyakét ka putôh, aé u keurau. Malèe rot ureueng kaya, habéh tamong. Man soe tamong? Ureueng kaya ka tidong likot tinggi. Geuneuk peugah haji, haji tan. Prang syahid tan, teumubuet tan. Rupanya bak seudeukah-seudeukah ka geunyam phon. Ka keuh meunyoe meunan ka keuh ureueng kaya teuma. Ka keuh geujak keu nyang ka keuh. Lôn ilèe, gèt. Padahai nyang keu nyan keulebihan kaya. Nyang keu jeuet geubi kaya lé Allah, neusyukuri kaya nyan. Hana trép lé. Nyoe takalon hi wajah-wajah teuh nyoe hana trép lé. Memang cit wajah-wajah mencurigakan mandum. Hana lé nyoe, pane lôn ma, ka pih tuha teuh mandum. Meulôn mantong kaya 30 umu droe hana payah nyang lé. Hana trép lé, meuseudeukah keudeh le. Nyoe insya Allah meuseujid thon ukeue nyoe pih neucèt beulagak. Bèk neucèt boh manok tinggai kubu ulôn teuh. Ladôm kuneng meuseujid tinggai kubu. Bukai lé mak. Jadi, lôn keumeung bunoe tentang bicara berzikir kepada Allah. Ha, sambung lé nyoe. Pemimpin, ureueng kaya, nyoe peue? Nyoe teungku. Ha, lom ma. Teungku teungoh hana keunoe keudeh. Geujak dak na bèk dudu that. Bèk, nyoe bak, nyoe droen teungku keu nyang kiban. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Jadi meunyoe dudu that teungoh tateupeue ngaji. Bèk meunan, peue bèk meunan, droen dah dah nan. Makanya meunyoe teungku ureueng dong teungoh, bèk dudu that. Sabab nyoe teungku ureueng teungoh, nyoe keu teungoh, ha? Ha, pemimpin, ureueng kaya, teungku. Nyoe, nya, muda-mudi manis. Nyang keu jeuet aneuk muda pemanis gampông. Ha, nyang ka jadi manis kan? Nyang keu jeuet soncin inoe. Manis. Tapi Nabi soncin keulingking, mata u dalam. Tengok dia jak u jrat, mata u luwa. Nabi keulingking soncin, mata u dalam. Tapi sôk bak jari manis na hadis saboh teuk. Ha, keu jeuet teungku sakato banyak teutap satu hadis, ka salah sôk. Ha, sôk jari manis cincin. Makanya pemanis gampông. Ha. Geuyue meunyoe na aneuk muda lam gampông teutap lagak. Lagèe rumoh na aneuk muda, na aneuk dara, kok gèt rumoh nyan. Tapi meunyoe aneuk dara mandum-mandum, na gèt. Bungong kok lagak ai pula, rumoh hana soe cèt. Tapi meunyoe aneuk muda mandum pih hana gèt, hana gèt. Rumoh kok lagak ai cèt, pot bungong hana pat peuduek. Blender baru anda mau duduk. Jamé deungon haba, dreng, su blender. Hana gèt. Hana seni aneuk muda. Maka jih na muda-mudi lagak. Nyoe nyang ubit ureueng inong. Ha, ya, nyoe ureueng inong. Maka mau ubit, ada ubit ureueng inong. Meusapat mandum. Pemimpin, ureueng kaya, teungku, muda-mudi, ureueng inong. Ureueng inong mè kueh. Aneuk muda buet ratak. Ureueng tuha duek-duek, tunyok-tunyok. Nyan rata ya u binéh lom. Bot tan. Tapi aneuk muda kok seunang sabab na geujak. Ya, hana mungken pih beuet bak tanyoe. Pakon, lheueh tabeuet that-that, tabeuet nyang dapur rumoh tanyoe. Nyang keu nyan geukheun bekerja sama walaupun tak sama kerja. Tapi insya Allah nyoe muda-mudi ureueng tuha akur seulamanya. Adak tapaké-paké dan beungéh-beungéh keupeue dan hana faedah. Péng ka hana meutamah. Makin brat tapaké, makin brat trok tajajum. Nah, buka lé mak, sambung bak zikir. Malam Asyura jamaah. Kedua, niat puasa. Ketiga, berzikir yang melebihi doa, hasbunallah wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan la ilaha illa anta ka that-that ureueng inong nyang hamil. Amalkan, insya Allah mudah lahé. Kan nyan zikir Nabi Yunus. Nabi Yunus. Watèe Nabi Yunus geugrôp lam laôt, geukheun, "Nyang eungkôt, teulon Yunus!" Nah, dia mut. Watèe mut nyang eungkôt Nabi Yunus lhèe boh geulap. Geulap pruet eungkôt, geulap malam, geulap punggong laôt. Lhèe boh geulap. Geubaca teuk, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Imuntah lé eungkôt. Nyang gèt that-that keu zikir amal. Ureueng inong nyang hamil-hamil tua amal, insya Allah mudah lahé. Teungku, meuseu ban tameukawen taamal, ék gugur. Tapeugah nyoe geudeungoe jih. Pane gugur kan pèl nyan zikir. Han. Amal laju. Alian la ilaha illa anta, neubaca teuh jak-jak rumoh sakét. Nonton jak rumoh sakét. Jak rumoh sakét baca nyan, dak gadôh pabé boleh mogok. Nyoe duek bila sakét, pluek lé pasalah. Peugah lé bangang kacok ya tua saboh ka, tak abah. Pluek lé boh dak peue na pluek. Di ureueng sakét jengok lé kai sek lom. Ya kam-kam buet bubuh. Jak bak ureueng sakét baca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan zikir jak ureueng sakét. Teungku, ureueng sakét ka geupintat, ka geupeutalkin, peue tabaca? Surat Yasin pih jeuet, surat Ar-Ra'du pih jeuet. Dua boh surat. Tak bayadan ku hana mengarahkan bak maté. Iji ayat lam Quran kon le, na nyang mengarahkan. Na nyang mengarahkan. Lagèe surat Al-Muluk. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Soe nyang teuh amal surat Al-Muluk tiep malam, watèe maté geuangkat azeueb kubu, geuangkat fitnah kubu. Tapi beutiep malam. Geujeuet tiep-tiep malam, tabarakalladzi biyadihil mulku, sampai habéh. Meunyoe surat lam Quran, Li ilafi Quraisyin. Li ilafi Quraisyin, ilafihim rihlatasy syita'i was shaif, sampai habéh. Nyan gèt that-that mengarahkan keu binatang buas. Dan tamong lam uteuen jak pok boh kling. Kosong, nyamé kling. Boh kling. Tamong lam uteuen, li ilafi Quraisyin ilafihim rihlatasy syita'i was shaif falya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Plak tamong. Insya Allah dak na binatang buas hana ipeue keunan. Jak u blang, jak u blang semula. Nah, lalu geupeugah lé, blang pih ilafi Quraisyin. Mata peugah ayat geupeugah enteng-enteng. Tabbat yada, tabbat yada, watèe angén. Goncang angén brat-brat. Ujeuen, ya Allah, ujeuen lebat angén. Goyang-goyang bak u bak pineung, hana jimeudang. Baca tabbat yada. Lakèe bak Allah, ya Allah, neubi beuteutap, neubi beuteutap. Insya Allah teutap. Man Teungku meunyoe peurumoh kuat jak, jeuet tabaca tabbat yada bak udeb. Kadang saya jak neumat tabbat yada beuteutap. Kadang angén teubak sibuk, peurumoh pih sibuk jak-jak. Baca tabbat yada, watèe angén geulanteue, ha, tabbat yada. Alheuh nyan Yasin, Yasin mengarahkan ureueng karap maté. Baca. Soe nyang tem baca Yasin bak ureueng karab meuninggai, Allah neupeutreun huruf, saboh huruf surat Yasin 10 droe malaikat di langét. Saboh huruf Yasin, 10 droe malaikat. Dua huruf, 20 droe. Lhèe huruf, 30 droe. Huruf surat Yasin, 3000 boh huruf. Jikali keudroe. Tapi watèe neubeuet beurôk. Bèk kamoe beuet, maka bèk neumo teungoh beuet salah. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Apa? Icukée lé aneuk miet, miwa, hana mi lezin. Ngeulu beurah, yue kubeue kayue lom. Meunyoe ka biet-biet hanjeuet neubeuet, bék neupaksa Yasin. Nyoe ladôm latén jeuet, pasal latén. Neubaca nyan sagai. Lagée meutuléh. Ya Asin. Keupeue Ya Asin? Padahai ituléh nan Yasin, ya kan? Ya Asin. Nyan taharap beugeutreun malaikat, lé geutreun ilong. Beuroh neubaca. Watée baca Yasin, sebut nama Nabi. Yasin, sallallahu alaihi wasallam, Yasin. Karena Yasin nama Muhammad, nama Nabi. Ya, nama Nabi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Baca nama Nabi. Nyan ban, boh ka ilée mak. Jadi, watée ureuëng sakét baca la ilaha illa anta, ada kala baca surah Yasin, ada kala surah Ar-Ra'd. Teungku, meunyoe pintat ureuëng ka maté, soe nyang leubeh gét? Bék keuluwarga. Meuseu maté droe nyang pintat bék keuluwarga, ureuëng laén lagak. Pakon bék keuluwarga? Meunyoe keuluwarga pintat, seakan-akan ilakée beubeugah maté nak weuek hareuta. Ipintat lé, "La ilaha illallah." Icukée lé, "Nyoe ka peue lom?" Nyang puji geubuk that. Kon nyak bagah dulu. Makanya bék keuluwarga. Hai Teungku, poh 3 malam hana ureuëng laén, nyang na cit keuluwarga mandum paki. Ah, pintat droe, pintat droe mandum. Bék deuek ka duek ka sagoe, ka sagoe, ka sagoe. Payah na pintat, afdal ureuëng laén. Hai na pintat ju, afdal ureuëng laén. Padahai janji tu. Pintat lé tanyoe ju, tapi meunyoe na ureuëng laén, ureuëng laén peutalkin. Watée neupeutalkin bék meutubi-tubi, han teumé jaweueb, bék lagée ureuëng Samadiyah. Nyang keudua, bék neupeuturi droe lé bak ureuëng ka maté. Ureuëng cit teungoh geupeutalkin ka trok droeneuh, tampôh lé nyan. Tapi dak, oh, baik tu. Nyang trok nyang dari Silimum. Nyang bak ulée aju juga teungoh peutalkin, teungoh baca Yasin ka trok nyan. Nyan turi lom. Nyan neumat neupeutalkin nyan saboh tu. Igob teungoh ipeutalkin, igob teungoh ibaca Yasin, ka mabuk ka turi lom. Nyoe lôn han teuingat nyan. Dada meuka-meuka, wajah megleng jalan laun. Ya salam. Bék lé peuturi droe ureuëng karab meuninggai takot meumandang gobnyan lom han teumé meucab. Bék teuh nan turi lom. Ha? Bék lé. Nyang na nyang ka keuh inoe bék lé. Meunyoe jak bak ureuëng sakét, kalon sakét. Meunyoe sakét-sakét, duek-duek peugah haba, baca la ilaha illa anta. Nyang keudua, bri haba-haba geumbira, bék piôh-piôh. Assalamualaikum, wassalam. Oh, di kanan situ. Sakét lôn ka dua uroe. Oh, apa sakét? Nyantong lôn. Ha. Nyoe. Hi, ci hi ureuëng lagée nyantong, bari muka api geumong. Ci pinah ija, nyoe hi, gaki-gaki, pi ju ureuëng sakét jantong, gaki geumong, ci udah kan? Nyoe, nyoe, beutôi. Nyoe hi kabrat, ha? Nyoe kabrat. Tahu kalau ubat, ubat bi? Empat. Nyoe ubat jantong. Nyoe ubat kan sama that lagée sampai rumoh lôn. Sampai rumoh lôn lagée nyoe ci ubat bi, sakét jantong cit nyan. Bak-bak sama ya, dak na beda meusineuk sagai. Ya. Geuseuôt sakét, man jih ka puléh. Peue puléh meunujoh leubeh. Nyan geudeungoe. Meusak sigoe teuk prok seurukueng. Bèk neupuyo-puyo sakét. Paleng neukheun sagai, peue sakét jantong, insya Allah, insya Allah. Nyoe ka meuri, adak muka-muka kami breueh nyoe ka puléh nyoe, alhamdulillah. Hana trép lé ka trép woe. Mah hana tapeugah ho woe. Bèk puyo-puyo. Jak ureueng sakét bi haba-haba geumbira. Peuseunang walaupun teukalon hi hana trép lé. Bèk puyo-puyo. Pokoknya mak, uroe malam Asyura beureusi. Yang keempat, santuni aneuk yatim uroe Asyura. Untuk uroe Asyura boh amplop saboh-saboh, kan? Pasal péng lam amplop seutôt aneuk yatim. Yang geukheun aneuk yatim man mata abuhu, aneuk nyang maté ayah nyang gohlom balek. Gusok bak ulèe aneuk yatim dari likot ukeue. Meunyoe na peci bèk pinyah. Bèk leusut peci nyoe gok, gok, gok meunoe. Péng siribèe na jok. Ada peci, ada peci. Dari likot ukeue, aneuk yatim. Nyang neugusok tingkat TK, tingkat PAUD. Bèk neugusok SMA. Bèk teungoh aneuk muda seutôt, "Dek yatim, yatim lom." Ayah, na lé meuninggai. Nyang na lé. Igusok hana beutôi-beutôi. Hana peuleueh-peuleueh igusok inan. Nyan hanjeuet nyang geukheun yatim nyang gohlom balek. La yatama ba'da ihtilam, hana geupeunan yatim ka balek. Dan aneuk yatim neusantuni, liak intat u rumoh, bèk ladôm yue jak u rumoh, peugöt khauri, undang aneuk yatim trok 20 droe, aleuh undang aneuk yatim duek ramé-ramé, undang teungku-teungku, yue baca Yasin lhèe goe trok. Bagi Yasin sapo-sapo keu aneuk yatim, aneuk yatim umu 5 thon, 4 thon. Na 6 thon, ka iduek kalon. Ka baca Yasin, pimpin teungku Yasin. Sallallahu alaihi wasallam Yasin. Bu ka meutôp aneuk miet salop lé. Wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Ka bèk guntur jaun sadaqallah. Hoi lé, hoi lé. Tahlil lé keu ayah lôn dan keu mak lôn. Ka tahlil lom. Aleuh Yasin lhèe goe trok, tamah tahlil, tamah samadiyah. Abéh nyan barô abéh doa, barô keu nyoe ka jeuet peusilakan makan, aneuk miet ka meukhot-khot. Atai mak timphan rot nyoe. Aneuk miet, "Ya Allah, ya Allah." Pajoh buet, "Ya Allah." Iji tinggai puna Yasin lom. Nyan kumeutanyong, peue santuni, peue ilanya? Iji santuni yatim u rumoh jak. "Assalamualaikum, salam. Kak, empat breuh, ha?" "Oke, alhamdulillah. Empat pampers, empat batu, setelah, ba?" "Oke, alhamdulillah." Angkat lecok breuh saboh sak jok. "Dek, empat breuh, bang, ya?" "Adek mana tak, man?" Betul-betul. Aneuk miet umu 5 thon, breuh 15 sak, 15 kilo. Ega, ai, mak, mak ju, betul tu ni. Ah, simat, mak adek siblah, abang siblah, selfie lé. Peuék u langèt. Padahai malaikat ka geutron dari langèt ka tuléh, ka gapeuék keudroe nyan. Hana payah foto keudeh mubreuh saboh sak nyan. Jolok foto lom. Ulôn santuni peuék ateueh mimbar, tingkat SMA. Geuh ka model sahabat, sabab na manyak ayah mantong PAUD, geucom teungku. So, tinggai, oh, model com-com, pah SMA. Cuma iji ngon hai thon, ka payah com. Ipeukaru lé ngon mubu. Sabab na ya, model teusantuni, santuni peuék teumimba, tabang lé ucong, ka geucom dari ubit sampai manyang ada com. Nyang ubit lagi na teucom sama mantong gohlom balek. Maka tegak sampai. Iji ka keunong bak droe keucupan. Mungkin jih meunyoe jok bak lôn nyan hana. Meunyoe jok lôn jok meunan mantong lapéh. Ladôm aneuk yatim dak ka SMA icok jih. Tapi ladôm meunan nyoe lupa. Lagèe droen jak bak teungku uroe raya kan? Jak, jak uroe raya teungku. Nah kan? Amé péng 20 ribèe sithon teungku, 20 ribèe amé péng. Nyan di trok bak tanyoe, tak geujok seudeukah, geubalek lam jilbab. Aneuk cok, di mana aneuk cok nyoe péng nyoe? Nyang geusalam deungon tanyoe péng yum nyoe. Nyan keuneuk neucok neupuwoe pulang, nyan jadi cok. Nyang kon geujok, cit geuneuk puwoe até tanyoe. Padahai meunyoe geuneuk jok, kan jeuet geupeuduek bak aki nyan. Leupah droeneuh woe teutap kamoe cok. Banda buka awai rubée. Nyan latih, gob dan geujok ulée. Hah? Tapi hana, insya Allah le, ha? Le. Boh kai lé mak. Nyang peureulée peugah, uroe Asyura santuni aneuk yatim. Gusok bak ulée dari likot ukeue. Ha. Nabi santuni aneuk yatim, kagum aneuk yatim laén. Dan Nabi teubiet u masjid, kalon yatim. Timoh, iklik. Geujak Nabi, "Pakon na, pakon kamoe, pakon taklik?" "Lôn hana ayah lôn, ayah lôn ka meuninggai lam prang deungon Rasulullah." Nyan neuteupeue Nabi. "Ayah lôn hana lé, lôn hana ayah lôn, lôn hana bajée, lôn hana sipatu, lôn hana silop, lôn kalon ngon lôn mandum na bajée, lôn hana, lôn hana péng." Kheun Nabi, "Neuk, lôn ayah gata. Lôn ayah gata, Aisyah ibunda gata, Fatimah Zahra saudara gata, Saidina Ali paman gata, Hasan Husein keungon meuneu'en gata neuk. Ka tem neuk lôn ayah." "Ya Rasulullah, meunyoe droeneuh ayah, soe nyang han tem, ya Rasulullah? Lôn tem, lôn tem, ya Rasulullah." Geucok Nabi puwoe jeurumoh. Seumanoe peusok bajée, geubi péng, jok makanan, beudôh geumé, beudôh maksud. Trok bak sat ka teuseunyum-seunyum ngon nyang dihina-hina jih bunoe ka jak bak jih teuma. Ka bunoe ka klik woe kamoe woe, ya, beujeuet ka kem-kem. Lôn kon ayah lôn. Pak ayah kah ka meuninggai. Lôn ayah lôn, ayah lôn Rasulullah. Mak lôn Aisyah. Ayah saudara lôn Fatimah. Paman lôn Saidina Ali. Ngon mak lôn Hasan Husein, lôn ayah lôn Rasulullah. Lôn bai péng jok ayah lôn, bajée bloe ayah lôn. Lôn kon ayah lôn. Nangis, ingin kata maya. Ui, kheun maya laén. Ambil lôn lagée ayah kah jih beumeudeh. Aneuk-aneuk maya laén sampai refleks bak seuôt nyang ban galak ateueh keulakuan Nabi. Aci beudôh tanyoe beuseuring peugah bak aneuk yatim nyoe yah. Aneuk. Na awak peugah ayah meunyoe mai mantong aneuk saboh meuninggai. Baru 5 buleuen meuninggai, ka meuninggai lakoe. Nyan kok ramé awak peugah, "Neuk, nyoe yah." Sabab mai mantong gleh. Aci meunyoe ka na aneuk teuka cak prolet, soe peugah mai. Na aneuk, ya aneuk renyun, ci peugah nyoe yah, hana peugah. Makanya santuni aneuk yatim. Kalon kiri kanan pat na aneuk yatim, bloe tah, bloe nyaba, bang nyang na meudah rezeki, nyang na meukat-meukat eungkôt di keudè. Watèe woe tijik saboh talong eungkôt, woe assalamualaikum, wassalam, nyang pangkot ka, gèt, alhamdulillah, woe ju. Tanyong, sinyak na pakai pampers, na peue leumboi, gèt, gèt, nyang pan. Mai mantong kalon. Payah anjak na woe nyan cit keunan. Dua bantu aneuk yatim. Soe nyang gusok ulèe aneuk yatim uroe Asyura, maka geubri pahala sebanyak rambut yang ada di kepala. Tapi bèk na seutôt nyang leuô, nyang botak ka tan soe gusok. Kon meunan surah jih. Makanya santuni aneuk yatim. Kadang ka na limong, keunam. Uroe Asyura geuyue peuluwah keubutuhan keuluwarga. Maka nyang na peurumoh, nyang na aneuk uroe Asyura neupeubeda bacut hidangan. Nyang barokon boh tueng bulat-bulat ateueh meja. Uroe Asyura ayam penyet, jus. Ikan bakar, ayam tangkap, ayam siapa, ayam ada dupa, ayam sepak tu ayam ni. Bai pukah lé aneuk miet. Aduh, mak, khauri nyoe. Asyura, aneuk Asyura. Ibu jaroe. Ya Allah, neubi beu Asyura tiep uroe, ya Allah. Hantom ieu makanan lagèe nyan sabe-sabe. Soe nyang peuluwah keubutuhan keuluwarga uroe Asyura akan geupeumudah rezeki lé Allah lam thon nyan. Makanya dia lakoe-lakoe ka jeuet peusiap péng aju uroe Asyura, uroe 10. Alia nyang na peurumoh, bloe dak daster saboh-saboh jok. Udah bak peurumoh, nyoe pat. Peue bang? Asyura, sok nyoe. Ureueng inong bai timong daster, ya Allah, bai keuleumbu ni udeueng. Rupanya model bloe daster hana sipat-sipat. Iroe ni peurumoh até jok daster lé lakoe bèk neuseuôt sapeue. Uku ya Allah, lagak dak that, pat neubloe. Lôn lagi deh benda. Oh, jalan tu jalan Peunayong, kon gak that. Peue nan toko, toko barakah. Oh, inong gak-gak bajèe. Neutanyong ju babé, Senin ukeue na pulang ju. Hana bak empat. Iron kon watèe jok watèe mantah. Nyan bajèe dalam teuto'oh tan. Warga peublah bajèe nyan norak. Nyan sakitku di sini sakit nyan. Nyoe ureueng inong carông teubiet hana geubantah. Carông that tueng até lakoe. Nyang keu jeuet sama-sama tueng até, dan nyoe pih lakoe tueng até peurumoh, sayang peurumoh capek. Nyang peuki hana desya deungon peurumoh, ikandong aneuk tanyoe peunumbok. Na limong, na anam, na 12 boh. Soe keuneuk balah jasa nyan, soe keuneuk balah? Aé. Tapi jasa nyan aé tapiké deungon nyan, maka sayang keu peurumoh. Pulom model puwoe biléh poh 7 seupôt. Biléh pih kon didik peuet kilo. Peurumoh lheueh biléh, jameuk ai lheueh peurumoh. Uh, sikeudeh peurumoh. Sayang, sayang. Bloe jilbab, bloe cin pusok. Nyoe meukawen ka 4 thon. Mantong pih nuhak mantong karé ka saka. Soe nyang hana ngambek mantik uroe nyan. Bloe, ka dong ngon cit babeh péng-péng manoe. Dua péng jok u peurumoh. Ya, tueng até peurumoh. Até tapajoh bu meurumpok ôk lam bu, bèk rok-rok. Teungoh tapajoh bu meutarek meunan. Peurumoh ikheun, "Peue nyan, Bang?" "Beuneulayang." Tueng até, tueng até. Peurumoh licik. Ôk lôn mak gob, pané ôk beuneulayang. Itam mak gob beuneung barô. Nyang peurumoh seunang até. Nyang kon tiek bu-bu nyang pèk-pèk ka meugom teutu'oh, taniang ôk-ôk lam bu. Bèk meunan, tueng até, peue na najih meu-ôk singoh. Inah dipeudeh, aman seuleusai masalah. Nah, meunan keu jeuet tatueng até peurumoh, bèk pèk-pèk. Dak tapajoh bu kong keueung, peugah ju mangat. Mangat, Pak, mangat that. Mangat that. Lok sira leubeh na buah, mangat that. Mahaba meunyi ujong. Tueng até peurumoh. Uroe raya meu'ah, bèk uroe-uroe raya mantong meu'ah, tiep uroe pih meu'ah. Santuni aneuk yatim, aliang peuluwah keubutuhan keuluwarga uroe Asyura, peumewah uroe nyan. Buku nyang na bloe ju tumpôk. Tapi uroe Asyura puasa, malam jih berbuka, nyang kinan di berbuka puasa gob. Geujeuet na aneuk teungoh-teungoh tanyong ju nenek, "Assalamualaikum, Nek. Masalah na puasa Asyura, Nek?" "Na, Nek." "Göt, enteuk lôn intat makanan beuh?" "Göt." "Nyan soe, Nek, na puasa?" "Lhèe lôn." "Göt." Enteuk seupôt bloe ju. Jak beulanja ju bak warong, bloe tiket rantang. "Assalamualaikum, Nek, ka puasa beuh?" "Göt." "Ikah na ka puasa?" "Hana, jok-jok keudroe mantong." Geupeugah soe nyang jok buka puasa keu gob, pahala geubi keu ureueng nyang jok. Maka ilôn hana kupuasa, kana puasa droeneuh keu lôn. Panya geukheun meunan paham jih, tanyoe dobel pahala. Makanya bi buka puasa gob uroe Asyura, banyak pahala. Padum ka na? Nam. Artinya yang keselanjutnya, uroe Asyura, maka kunjung-kunjunglah orang sakit kalau ada orang sakit. Hah? Makanya nyan amalan-amalan uroe Asyura. Tapi dalam amalan tersebut, hana yang terkhusus kuta, perbanyak mantong, tapi lebih perbanyak lom bersalawat kepada Nabi. Minimal seulaweuet keu Nabi 300 goe siuroe. Minimal. Hana capek, tinggai beuo. Hana na 300 goe, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe pulom nyang meukat-meukat po le, maka jih ureueng meukat hana göt lagot, göt nyan. Ureueng meukat hana göt lagot, göt. Peue jeuet göt nyan? Geuteumé meurakét. Sallallahu ala Muhammad. Hana ureueng teuma-teuma. Di kidai sampéng that tiga lagot, hana geuteumé meurakét. Ah, boh tamat sikilo, minyeuk sideungoe lo. Ah, iron bang, ilôn masa kuro boh. Ah, nak preh dah, dengan boh dah. Idong sampéng. Sallallahu ala Muhammad. Keu gob, hana lagot. Laba akhirat, nyan laba donya. Tapi sambot na 15 uroe geukheun bak kidai sampéng, barang neucok keudroe ju ilôn ka awam sideh. Pakon meunan memang lôn cit hana geubi meukat lé Allah. Adak kupaksa that nyoe keu lagèe nyoe rupanya. Memang lôn cit hana jeuet kumeukat, lôn payah kujak u meuseujid kuibadat. Makanya bèk ragu-ragu neuh keu rezeki. Allahu khalaqakum, summa razaqakum, summa yumitukum, summa yuhyikum. Allah geupeujeuet tanyoe, Allah geubri rezeki keu tanyoe, Allah geupeumaté tanyoe, Allah geupeuudép keu tanyoe. Hana payah ragu keu rezeki. Nyang ragu tanyoe, watée maté seulamat iman peue han, nyan nyang ragu. Tapi rezeki hana payah ragu, barang ka lheueh tuléh nyan. Nyoe ka lheueh geutuléh 100 juta, habéh 100, is dead. Thank you. Pi nyang saya qualify ngon I love you, no smoking, wah kredit hana boleh. Tuléh 100 juta, habéh 100 maté. Maté. Habéh 100 maté, ambil kolo ureueng kaya hana maté. Makanya ureueng nyang le péng kon saboh peunghambat untuk bék maté, bukan. Tapi péng nyang ka geubri lé Allah meucarông-carông cara peuguna. Tapi usaha wajéb. Usaha wajéb. Tapi bék takot keu hana rezeki. Maka kadang-kadang gadôh iman tanyoe kon deungon cara langsong Iblih goda. Tamong kafé kah, tamong Yahudi kah, tamong Nasrani kah, teuntée tatulak. Tapi Iblih carông that maén. Kiban cara ipeugadôh iman tanyoe? Deungon taduek-duek. Meunyoe hana tajak u blang, peue teupeu pajoh? Nyan bahasa. Meunyoe hana tameukat, hana teupeu pajoh. Nyan bahasa. Padahai nyan bahasa-bahasa yang menyangkut dengan akidah. Jadi meunyoe na tabeuet na ujong, peue na ujong? Nyang jak u blang tanyoe rezeki bak Allah. Meunan. Nyoe hana. Pané, meunyoe hana tajak u blang, peue teupeu pajoh? Meunyoe hana tajak meukat, peue teupeu pajoh? Meunyoe hana tajak kuliah, peue teupeu pajoh? Sang-sang cit u blang nyang bri nafakah geutanyoe. Sabab na ureueng nyang hana usaha na péng. Na ureueng nyang teungoh usaha gadôh péng. Na. Na ureueng hana usaha na péng. Tanyoe na aneuk dua boh, saboh glah 1 SD, saboh glah 3. Bak tateubiet u keudè, meupok onda meuninggai lé. Na keukayaan tanyoe saboh miliar. Bah lheueh itanom tanyoe, harta tanyoe saboh miliar, ho ijok? Keu aneuk tanyoe nyang mantong SD glah 2 ngon glah 3. Aneuk tanyoe nyang glah 2, pajan ijak u blang jak mita péng. Pajan jak meukat mita péng. Seudangkan jih lé limong mak tiep uroe jih. Kok bisa na harta? Maka jih ureueng, watée geubri lé harta lé Allah, na nyang hana usaha na harta. Lagée makam gurée-gurée ulama-ulama, ka makam tajrid dikheun, hana usaha péng dum. Neuh Abu Kuta Krueng, bolak-balik umrah, lam blang na jak. Itu nyoe leuhok-leuhok, lam kunyong lam tangan tu leupah. Nyan makam tajrid dikheun, makam tajrid geupeuék lé Allah. Makam tajrid, makam hana usaha dum péng. Tanyoe makam asbab, peulée péng peugöt leubah. Tanyoe makam asbab nyoe. Teungoh peulée péng peugöt risol malam nyoe meukat. Peulée péng peugöt peuleuet meukat. Nyang keujeuet buleuen puasa nek-nek hana meukat peuleuet. Peugöt mantong hana peumeukat hai bloe. Sabab nyang bloe-bloe peuleuet iseutôt awak meukat. Iwét buleuen puasa ingin bereh, inoe dong. Ikheun lé ngon, "Ulèe cut, do ju cut keudroe dong." Awak meukat gleh. Ci nek meukat, ci ka lheueh geutot. Cukôp mangat lom nek tot. Hampah. Makanya nek-nek buleuen puasa hana peumeukat, peugöt mantong. Peugöt seubab nyak na péng, tapi na makam asbab, na makam tajrid. Nyang bèk ragu keu rezeki, rezeki ka lheueh geutuléh lé Allah. Bèk ragu keu rezeki. Makanya nyang perkuat ibadah supaya bèk maté gadôh iman. Nyang keulhèe, nyang keuselanjutnya, perbanyaklah ibadah salat jamaah suboh. Karena soe nyang seumayang dua rakaat seumayang suboh, geubri pahala lé Allah seuisi bumi, seuisi langét. Meunyoe neutunyok, soe nyang kaya teungku lam donya nyoe? Teungku pulen teungku kaya? Tidak. Bapak pulen kaya? Tidak. Miwa pulen kaya? Tidak. Nyang kaya nyang tem seumbahyang sunat fajar, nyan nyang kaya. Nyang paleng kaya nyang tem seumbahyang sunat fajar. Kareuna soe nyang seumbahyang sunat fajar dua rakaat, geubri lé Allah seuisi langét, seuisi bumi. Aci neutunyok, na ureueng kaya Banda Aceh seuisi langét, seuisi bumi? Hana. Hana. Tapi meunyoe ureueng geutem seumayang sunat fajar, nyan keuh nyan ureueng kaya. Na peue kaya? Nan jak suboh? Hana. Tahu. Ulah, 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 ulah. Nyoe abi ureueng azan suboh mupah. Irama biasa deungoe ureueng deungon. Ayalah, ayah. Ureueng kali geubeudôh. Peue azan hai? Ya ladôm aleuh azan pulang mugreb seulaweuet, kon salah seulaweuet, keupeue panyang-panyang that. Lheueh azan kacok miet geungieng-ngieng hana troh ureueng. Ya Maulana ya Habibi. Mugreb, padahai watèe mugreb kok singkat mugreb. Nyang preh kamoe bak ulèe titi, meunyoe hana preh, ancam Nabi lom. Lah neusambong, nyang hana preh, neu-eu beuh. Ngon Nabi jeuet keulawan mugreb-mugreb nyan tu. Kon salah seulaweuet, ijih hana empat peuduek. Hana empat peuduek, maka jih ureueng azan. Cuma azan suboh dua goe. Karena azan pertama azan peugöt sawo, azan kedua azan suboh. Makanya meunyoe azan phon bèk boh as-salatu khairum minan naum, salah gob. Bèk phon-phon geubeudôh ju teungoh limong. As-salatu khairum minan naum. Na nèk moh geubeudôh ju geumeuseuk-meuseuk ka teungoh tu. Ka lheueh seumayang teungoh meuratéb-meuratéb, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, gerhana apa ya? Itu cucu. Ai nèk, baru suboh. Ma bunoe kali kheun as-salatu khairum minan naum kau. Kan jih azan peugöt sawo. Nyang ka eu ka lheueh kuseumayang suboh lôn. Keupeue meunan ureueng azan jipeungeut-peungeut lom? Kon jipeungeut, hana empat boh. Nyan keuh hana wada' syai' fil makan nyang keu nyan. Iji azan pertama hana as-salatu khairum minan naum, karena azan untuk peugöt sawo. Azan kedua baru azan untuk seumayang, boh as-salatu khairum minan naum. Artinya watèe neuseumayang suboh neupakè kunut, karena tanyoe mazhab Syafi'i. Hai Teungku, kubur nyan han jeuet ku. Neubaca peue-peue nyang jeuet doa aju wasakana. Along daimong. Watèe ujong-ujong abi hana trok. Awak nyoe ka tulak-tulak lom, kunut hanjeuet kapai. Neubaca Rabbana atina. Baca Jibril, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin Rabbana." Baca Jibril, nyak teupeu imum hanjeuet gunong dah. Mana sah lagu? Sah, sah. Sah baca aku, memang hanjeuet. Iba peugah, "Ya Allah, nyoe hanjeuet neucok ibu." Benar. Baca aju, nyang khusus ureueng hanjeuet. Lagèe ureueng baca Quran. Ha. Makin hanjeuet tabeuet, makin le pahala. Dua boh lom pahala. Nyang peutama, pahala hék. Peue hék tabeuet hanjeuet-jeuet? In, in, i, in, na, alai bariki. In, in, in. Nyoe ru'oh lam kuyong ka teubiet. Nyang pahala hék saboh. Nyang keudua, pahala meuulang-ulang. Qa, qa. Qalu, qalu. Ah, pahala meuulang-ulang saboh. Nyang keujeuet nyang tuha-tuha, woe buet laju. Maken hanjeuet, maken le pahala. Tapi bèk nyang ka jeuet ulok-ulok. Nyoe nyang ka jeuet ka duek qalu, qalu. Nyang ulok-ulok. Nyoe khusus ureueng hanjeuet. Nyan na soalan, raseuki hanjeuet tabeuet, kon raseuki bangai. Nyoe nyang peureulèe peugah keu ureueng nyang ka teulah meunyeusal hanjeuet geubeuet, tapi pingin geunak beuet, kiban cara? Beuet laju, maken hanjeuet maken le pahala. Meunan, ata jih ka hana sama deungon mandum jih. Seugôt-gôt ureueng ka lagèe boh mamplam. Boh mamplam watèe teubiet bak-bak masam, ka rayeuk bacut teuk masam, ka meutapéh bacut ka mangat, aliang ka meukuneng ka mamèh, ka masak beureutoh mamèh. Gôt that. Tapi gôt boh limeng hana gôt. Meunyoe lagèe boh mamplam gôt, watèe dara, watèe manyak batat, ka dara ka kaplat. Watèe lheueh kawén ka taubat, ban tuha ka taat, paih göt. Boh blang, boh limeng hana göt, iteubiet bak-bak masam, ka rayeuk masam, tapot, tareuboh, taboh sira, tapasoe lam pang klo masam. Ka jeuet keu asam sunti beureutéh masam, hana göt. Watèe manyak batat, ka dara ka plat, watèe ka tuha mantong sangkilat. Hana göt, lagèe boh blang göt. Nyoe mudah-mudahan mandum beujeuet keu boh blang. Una amin jeuet keu boh blang. Maka mudah-mudahan watèe tuha makin taubat. Perbanyak salawat. Yang keselanjutnya, bèk tuwoe-tuwoe setiap salat baca doa selamat iman. Karena iman meragukan, takut watèe maté selamat iman. Bèk bangga dengan ibadah, karena leubeh hayeue ibadah Syekh Barsesa. 80 thon beukhulwah hana meurumpok ngon ureueng. Ibadah Syekh Barsesa 80 thon hana meurumpok ngon ureueng, nyan ban ibadah, tapi watèe maté hana göt. Alian Syekh Bal'am bin Ba'ura, Bal'am bin Ba'ura di gobnyan geubri makrifah lé Allah tumboh Lauhil Mahfuz, tapi watèe maté pun hana göt. Alèh nyan, kira-kira nyang khadam Nabi pun sama. Makanya, bèk bangga ngon ibadah, bèk bangga deungon ileumèe, bèk bangga deungon harta, bèk bangga deungon makrifah, bèk bangga deungon peue nyang ka tamiliki, tapi meurasa bandum nyoe titipan Allah. Tapi tanyoe harôh waspada, lakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman lôn, ya Allah, neusayang keu lôn, neupeuakhé hayat lôn dalam keuadaan husnul khatimah, bèk su'ul khatimah, ya Allah." Nyan lakèe tiep uroe tiep malam. Maka perbanyaklah baca Rabbana atina fid dunya hasanah sampai habéh, alèh nyan baca Allahumma khtim ajalana. Ya Allah, neubi beuseulamat iman lôn watèe maté. Nyan baca. Amin ya rabbal alamin, wallahu a'lam bissawab. Nyoe ka jeuet keunoe mak ayah teungku sekalian, jeuem pih ka siteungoh sa lewat. Kapan-kapan tasambong lom. Mudah-mudahan malam Asyura taperbanyak ibadah semaksimal mungkin ubé meunan kemampuan. Jinoe sigohlom neubeuet langkah tajak woe, neubeuet jaroe tabaca doa. Ka seulamat tajak, talakèe beuseulamat bak tawoe dan beuasoe syeuruga. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Desya keudua ureueng syik kamoe, ya Allah, nyang ka neukandong kamoe, neupeulahé kamoe, neususah payah, neumita nafakah keu kamoe, ya Allah. Neutupah seumula dalam langgob, disentée muka lé uroe, krot deungon badan, putéh deungon ôk bak deumi keu kamoe, ya Allah. Tinggai seumbahyang, tinggai puasa, tinggai jak beuet, tinggai zikir, tinggai seulaweuet bak deumi keu kamoe, ya Allah. Neupeumeu'ah, neupeuamphon desya keudua ureueng syik kamoe, ya Allah. Neujadikan kubu ureueng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, ya Allah. Bèk neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya bandum gurèe kamoe, ya Allah. Gurèe nyang peurunoe Quran keu kamoe, ya Allah. Gurèe nyang peurunoe kitab dan huköm keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, neutôb ayeueb gurèe nibak mata kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya nyang fitnah kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureueng nyang upat kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureueng nyang tudoh kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureueng nyang buka ayeueb kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureueng nyang caci maki kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureueng nyang zalim keu kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureueng mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, kamoe lakèe keuridaan Droeneuh, ya Allah. Kamoe lakèe syeuruga Droeneuh, ya Allah. Kamoe meulakèe bèk neuadeueb kamoe dalam neuraka Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neupeuseulamat iman kamoe dunia dan akhirat. Neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan husnul khatimah. Bèk neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan su'ul khatimah. Ya Allah, neubi keu kamoe raseuki nyang haleue, ya Allah. Bèk rôh kamoe pajoh hareuta nyang riba, ya Allah. Neubri taufik dan hidayah serta inayah Droeneuh, ya Allah. Neuringankan langkah kamoe, ya Allah, nibak buet ibadah. Ringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, ya Allah. Kamoe jak meununtut ileumèe Droe, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Neubi keu kamoe nyoe, ya Allah, beusabe di dalam taat, beudalam ibadat seuumu masa. Neubi maté kamoe di dalam ibadat bak malam Jumaat buleuen puasa, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Idfa' 'anna warfa' 'annal ghala'a wal bala'a wal waba' wal fahsya waz zina wat ta'un wad dalim was sihir wal fitnah wal ujub wal tum'a war riya wat takabur wal hasud war riba wal jinayat wal munkar wal bagh was suyufal mukhtalifata was syada'ida wal mihana ma dhahara minha wa ma batan min baladina wa makanina wa ahlina wa ahli baitina wa min qaryatina wa min baladatina Aceh khassah wa min baladi Indonesia khassah wa min baladi Palestina khassah wa min baladi Rohingya khassah wa min jami'i buldanil muslimina ammah, innaka ala kulli syai'in qadir. Bi barakati Makkatil Mukarramah wa bi barakati Madinatil Munawwarah wa bi barakati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الله يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الله يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. محمد وآله وصحبه أجمعين.